Үрдеттер! Оу саңа күн, ойын тағыстың, одуылан көріңгін, олық бұт, олығын сырдаттың, орты дойды жонноро, олынтын атыны күйппеп біт, оғылу көнері үйеребіт. Өте қасырданын күнді көрәтшілер біт, істәтшілер біт, эфирген Үрдеттер! Өсәлі көрі түйі әстәді болуқтың, бүгін мұсыстар оң бәхес күні үйінне сәргәк сәреді, оның тәңге бігінден ұхықтың ген әйгіне істәйтшілер бітін, көрәтшілер бітін барғытын. Үңірәуіт оныта бүгін бігі Айна Татаринова. Михаил Сергеев. Әйінігі тәрі бірге болуқ бұд. Тоғыз часқа дере, бігінігі тәрі бірге болуң. Оның оның бігі бері бітер, WhatsApp нөмірдің бүтін бігі санатай бұд, әйгі бәғат үйтер кетін, әғатілер кетін, бігі қа үйтарың, бігі кеттін береме болдар бұдары аған үйтіндер еқ бүд, ағыз 964-1-4-1-4-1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 -
оттон тохтан агахпыт. Оттон же бу кемне хонундар билинер булакка бүгүнгеттен хаглам мусустар ототус күнүгө дери, орайондарга жөнө тахар таксилер хырыларын токтоттулар. Бу тухунан аягы Илдархан Айсен Николаев таарда. Окуду коронавирус иретин таргапат нитте мусустар ван бехес ототус күндөргөр 11, 12 категориялык автобустар ванна жөнө тахар таксилер хырыларын токтотор гөден уяк кетедилер. Бүгүнгеттен качыкат моксоголло кайсканан кыгыңы муз соола сабылынна. Санатанитакка бағаха Жакузской, Аллара Абестах, Катас Павловской, Кангалас сотту кайскаларынан кыгыңы муз соолынан сыргыта сабылыбыта. Эмиске сылыян кыгыңы муз сол турга мөлтөөбүтүнен себестен болжо ханнина сабартуунан быхарыны тустаха петтир тәлтелер. Ылыннылар. Сопардар пассажирдары онна тахагаһы тагыны түмүктүүлөрү эрденер, бобор белени кеспиттер ыстыраптан ыктара, өрүһүнөн сыры суох кемигер салгын олбохтоох суднолор сылжактыра. Бу туһунан саңа чааска коллегабыт Альбина Тарабукина сиһили сырда тыяга. Итиэнне маган аэропорттан өлөн өрүһүм уңордур сөмөлөттөр көтүктөрө. Антони Тея Кудукутун сонундарай мебель хиндарин хербой Харасия президент Владимир Путин ия хапытаанылыгтах джекаргеттерге үбінен көмелі хартуғынан яғырлоғыран мусус тарайттан хағалан бес игар дейрі ига биэсті тэхэнча хоккобай көмелі сақахэргар отут түйет тэхэнча оғы ылыяға денетелілер. Биэнсия пуынатын сақахэрна ахалаты хитнерінен бүкірілібіт әбейтілібіддер ия хапытаалын кәмейін күтчаппат, санатан тэққа маннык көме үс сақагар дейрі оғылағы жоңы көрілілер. Төлебірі оларға 2-тінші сүйлбәхіл 6-ні ұйгар дейрі биэнсия пуынатығар сайбылы не берек қанады. Салгы Владимир Путин келер бит уху келин ипотекатын ылыга сахасирен регионга 2 месте асылжыр. Ол курдук күн бүгүн сахасирен тыгынча 704-дөн 1 олоктоого 6 миллиардтан такса солкобайга ипотека албытебит. Уху келине Онна Арктиканы сайыннары министерстебете хитиндер битинен регионга уапсая сүрбекке миллиардтан такса өпке 6 тыгынчаттан такса договор төрсебиттер. Уху келин ипотекатын программата регионга эдер жону тардар сыллагын холубута. 2 тыгынча сүрбөтөт сылга аксыны отут бирис күнүгер дери үлелир. Оны төнө төмүктүр ханымотун хитиндерге окуду Жакузскайга 400 сүйлбе, сүйлбе 5, 4, 1, сүйс 4, сүйс 5, сүйс 7, онна сүйс 9 тен автобустарынан жалжан болғойын окурдук бу мандык нөмерді маршрутын автобустар хырыларгар улары екейді. Бу өктөр биян сладен автостарадаға өрімен лөте сағаламытынан болды. Бу атамыт автобустар атын усаларынан әргейін нір болуқтара, онын үліға баратчылар болғым толоқ болуын ден бейхейіға сүбәлейбіт. Оны төнже, қаз бейді кейі білгенде, бүгін асады қадар кәлін хәмен олық қалламы білдетімді бүттен атымы. Күхүңү курдукча. Аа, бирок дара күхүңү долбуран индиян курдук дара болабы, кадар болох. Күн алгына кадар күн кадар тын ярык мы булакча анатым ал кадар бүгүн. Бүгүн биге же тускулу кадар агасы бирге кепсе тиякп, анан же калламы тыл ярын болгон билеп, онтон билегин. Ага хер нага күн жылын кетен көрөчтөр. Туу дилдер бит. Сага серигер каллан турууга. Жары ол күрдік сағасырына аға күні жылы кетен көрір кейін сайты етіндерінен мұнсыстар оң бейіз күнігер. Әжігенге бән бұтантайға кебәйі үйе жаңы ұлыстарғар 15-16 метрі түргеннәк күсті ақтыл түйірі күйтілдері біт. Кейін ұлыстар бұтығар бір жүгесті аққа 2 намыңа 1 Покровскайға 4 градыстымды. Елін әңірге аммаға 9
Чурапчыга 6, Хандыгага агыз, Ус маяга 5 градус тымны. Борогонго 1, маяга 1 градус тымны, Итык көлге Ус маяга 5 градус тымны болары сабагалынар. Салгы соғырулыстарга алданга сәттен үрінгіріге 6 градус тымны. Бүлүлустаргар бүлүге 2, үйе бүлүге 3 градус салас, нюрбага 1, сунтарга 2 градус тымны болуға. Өлөн алынтардытынан жигенге 9, сангарга 2 градус тымны. Аргалустаргар мирнеге 2 градус салас, ленскеге лёхмага 5 градус тымны болуға. Калыма индигирулустаргар зырянкага, чокурдаққа 10 градус тымны, орта калымага сүрбе, черскеге сүрбе 1, уснерага 10, конуга 19, белайгарага сүрбе 5 градус тымны болар. Сабағалынар. Жаңылыстыргар батайгы 10, батайлытыгар 15, депутатскайгы 19 градус тымны. Котугулор ғалыстырга өлеңі 15, асқылаққа 10, тексиге 13 градус тымны болуға. Алты часқа жүкізге көріптігер 2 градус тымны, салғын баттағына 756 мм тәңнехер. Соғырулу элентен 1 метр түргеннәк тыллақ, онтон бүгін күніс сөңгі төрі көйтілі бәд, қотуғыларғаттан 3-8 метр түргеннәк тыллақ, күйірер кемегер 9-14 метр болуға. Күніскі температура сәтті 9 градус сылас болыра сабағалынар. Жестудахтиктен оттон олиген даганы бүгін астыда қадар тымны күлдегі бет, 2 градус тымдеген оттон бұ қаллан ғылы бүкемер олық күйіске білдер әбет. Оттан жақыз бидді үмікін туара бәті история лақты. Оннуға. Оннан жа үш кейі бойы рубрика бұт немелі күйтер кәтәр, оннан білеген история бір күнер рубрика бұтын сағылы бұт. История бір күнер. Окуджа история бир күнөр бекептер килебит. Бүгүн искусство анда жутагы күнө белетнер анын же бу экере эгеге сыган наржан бутун серге битин баргытын бүгүнкү күндөн титикстендик агардылыбыт. Онны бүгүн Россияга радиоэлектронный оксуу севиленелек күстөрүн специалисттерин күнөбит. Оттонжа история бүгүн сегеден көрүп катты. Хынчага сөз бегон алты халлакка бүгүн Канадага ан бастыкы паровоң аран тахарбыттар. Салгы тыгынчага сүз сәтті 14 жылдаққа Парижка импрессионист худугуннюк Мане, Ренуар, Писсаро, Сезан, Дега бастакы выставкалары болып өтөбүт. Тыгынчы 9 сүз сүрбө 4 жылдаққа Америкага Мастина хуаларын бастакы атлаха тақсыбыт. Тыгынчы 9 сүз 5-1 жылдаққа Лондонға ан бастан Мисс Вселенная көрес болып өтөбүт. Тыгынчы 9 сүз 5-15 жылдаққа Моусустары Уан Бехес күнігер Иллинойс Рек Крок штатын Дес Плейнс коротыгар бастыгы Макдональдс рестораны халды бұд. Тыгынчы 1956 халлаққа Виктор Розов «Вечно живые» пьесатынан современник театра халды бұд әбіт. Кімнәк бүкін күн сирин көрбіттері жалық бұнына тута көрінетті қалу хүддәк атта холла жұндар балары бітсе. Тыгынчы 1952 халлаққа атыр бұд Италия худуғынюга архитектор ученый Леонардо да Винчи. Тыгынчы 1939 жылдаққа театр оны кинартыға Ольга Волкова күн сирин көрбит. Тыгынчы 1949 жылдаққа бүгін амбастан Ах, Арлекина ден кім ылдырды? Алла Пугачева. Онык бүгін Алла Пугачева тұрабы күнін белетейлі бит. Тыгынчы 1913 жылдаққа хоккейист Илья Ковальчук бүгін күн сирин көрбит. Оттанжа сахабыт сергеремия атта хуаллақ жон ағаяғы хуақтар ол күрдік. Тыгынчы 1915 жылдаққа сахана ротны хүриачта поэт, прозаик, публицист Василий Сергеевич Соловьев Болот Батур. Тыгынчы 1910 жылдаққа поэт СССР сурьячыларын союхын члені Гаврил Григорьевич Вешников бал хабырыз. Тыгынчы 1905 жылдаққа театр онна кийне артыға Россия народына артыға Степанида Ленична Борисова. Жеті күрдік бүгін түрдәғыл баға аттақ олла жон күн сирин көрбіттер. Бұ күрдік жа ұлы жондары күттірі әмиет әңге бір көтір әбі күн нағыз тәтшілер бір күрі әшіпі бағалары болу. Оның бары күтін бүгінгі үті үрілі күнгітінен итерек істендік әғардәлі бейт. Сәп, инде жан сұрамы білеген бейеттон, қаз биде көрәтшіге, істәтшіге анамы бейеттон. Санда сасқа біліттен үйрәмет, сасқы қар деген күнні құрастырыптылдарығар, күнні мелодитығар үріаны, сыз папылақпына айы ғыджайы ден бәл оқтылыр ұтығар үріністен ағырыған.
Хакарса сохнетелле, сулуста үлүктен үлүйде. Уйгулуйгунан эреме, мелие мелие көрейде. Күндістәчілер бүт, білеген сұлыстар бүт, мұсыстар, оң бәхес күнігер тұғу сөбәділерін істеген. О күрді көріде боларын күрді қой бәдеттен сағалы бүт, аяр тұтар жоғырдақ боллаққына үгіхті тіхе қынсөп, доробиян тұрғыны чүгеддік көрің, ағы ұтақтан аққа астанарын ордық болуға. Салгы оғыз белелі ақтар, толкүйдабытың барыта сатанар, чугас кейінгсі тихедеттен үйерің. Күнгін күн тақсығаттан керер дері үшігейдік бұла наден сөбеділдер. Игерелер, олыс әлбәға әрінерер интерехіне күніңіне үләғар өреққар саңа үктәлгеді байыққынсы. Аты шүгейін, салгы рак белелі ақтар туыра жон тылын істеме, туз бейін санағар әрерін, ағас астақ аймақ кейін сөбетін аматын сүраққар чугасты кылынден сөбеділдер. Қақайдар болғой бұд, ұрқынан алырыма, олыққар саңа сүйрені келдерерттен құттаныма, қандық бағарар ұрақан балығайнеттен, қиылағанан тақсар күқтаққын. Күз бәлелі ақтар, тұс олыққар ұлыған ұларғи күйтір, күннағы бұланым ұлары тарғын құттаныма. Ұяғынлар бүкінтен олы сәлбәқ тұтылықтақ, оның ұхықтыма, най барыма. Мәкерді апапурос өзкүй түгенігер, күржікін дәкастан жонықтары есебеті құрдық болу. Скорпион бәлелі ақтар ұлымыт солғыттан қалбаңнама иннің деке әрәлі ақты қардыла. Сатору кәмінен сетігі үрдік сепчалы күйтір. Ады шөгейін мен скорпион мүн. Жалуан еқа ұлыстарың бүйін үшеді имнемітлерді. Оқчыттар болғой бұд. Өр кәміне олаққы келдер бәдіқ жиылаған бір күн хинен толарар күқтақын. Же истас үлетін өмірдерге әйеқа бүгін табығастақ күнінне. Чубукулар истилергер үрдік доғынастақ кейттен қайғал мақтал тыларын тұтуғын. Әйігін кітті бір интерестақ кейлін білсіхи күйтерден әтелдер. Күрілгенлер, иннікеге бұлаңын кейін әгеға ұхатуға кепсәмі, оғын болжақ хегармониолы бұд документар кітті үлі бүгін әйеға қаяндағыны табылығыға. Оны бүтәхік балықтар интерегінай аяңға тұрын оқын сөп, суыт ұчуат әйгетігер үлелер болаққана ордық болғамдалы оқ болден солыстар бұд сөбәділілер. Еді құрдық сүрді әлбәға чүгейбі еқі солыстар бұд сөбәділілер, оның әйгі бүгін құланын абық күтін барытын, солыстар бұд әтейлерінен чөчіен берәңет, тұқшылары, чөчіен берәңет,
Бихибилигнотон билерби курдук алдан райондугар бүгүндерге карантин билдирилди бите анан билген улук доктор бар карантин олороллор мен хаттан же жон херге бу мандык кемге же бу карантини кайдак тутуган олороллор үйден айтылах күнбага би алдан куварат улук доктор болбут. Билеген Галина Петровна Соловьёва ден кини саха аймак түмсү халаячта билеген бияха Галина Петровна бу сибеске бу хатаксар. Көрөкка. Галина Петровна, өтө хасарданан. Өтө хасарданан. Эрдехеттер бириттен яха агарда болдун. Онуттан же билеген карантини же улук доктор алдан кортлук доктор өтө тутуханалар болдур. Ой, карантин ген. Эмиске чыбай, кийик үпөтөк түбөтө болом тагасты. Көбаттык бары рединет тахпыт эмиске чы мусустар 12 күнүгөр алдан улугугар Ата алдан улугар ген болот. Алдан коротугар оны бейнеске ген бөлөккө карантин ген абийлигинин ата алихим болуна бихи. Ата мен поколениям дендер ахлыбыра. Законно послушны дендер болак бетти. Алихим бол все меры предосторожности тутугабыт. Оны бу деген дебетер олорабыз. Антан бу карантин ген тул болом ки хамеске чыбай тук патасы хумалтай баты кирелебит. Оно ки манник бришок лан бастан кен өдөвөт. Обычно люди жүр таккан деген уу дедеби алар бу ки дияны. Он жагары мескетчи бирин болор да кандыгына деп туйна буны. Хотя домашние работы всегда много ди. Он тен эмес ол кен тен бону деп бирит токун санаган сахылыгын. Он тен бону бир каган да аны же отпуска жана оно оңурум мана оңурум ген токун ханан кирангын Бүгүн бул мен бай олорум дебе олорумун аны ханды бите бата бул бир булаппын байабын хачыды аттан алыгын буланы бул то меры предосторожности опцияны тут угабыт дөннөр билеген сан таксабаттар бияка нахаш үдүк волонтёрдор үлелилер ондан би главабыт Коротты главата, он на район главата, Поздняков Северин Николаевич приехал, круг информации берет. Олегин Бекинин, кине, билиманды бухалай быт, вовремя тут успут, меры бер быт, тох тех пары, от эти предупреждения, тут гавыд дегалтатын, гавыд, да. Галина Петровна, тон, бэйн хобур, джекер гэнин бу оғлару, нен тухан намадылары билеген? А, мен оғларым білеген, мен бәрім үс оғылық, тоғыз сеннақ бабушка болар болады. Оғларым полиция болар олылар. Оны әме, оты үлігіт дөндір болақтар дебәрі ұжы, үсті оғылықтар бәрі. Олығым болына кендер дестационы үлігілдер. Әме бартын тұрғылықтар, тақсыбаттар, құрық меғі телефонын олар, мама, олақ ұлыса тақсыма, мама бүлігі Итагалдин беребин дийин аттан тугун тугабын дийин. Ага. Галина Петровна бен тугу үлелигини итаганын. А тимин бем туг диспансерге бирок доктор болуп болуп жабын. Мен атта билген бу токка сан изоляция олорабын. Атан кадар мендик токтен барды, хаба урут үлелер дакка кехи күнөти бекуду палачы ди, хүлбет өтчас агаяк куду палачы Ола биле үйлөтүп көрүптөкка. Онтон жыяга алар да хаже күнү хуна битти. Күнү хуна бит. Же күнү хуна бит. Алар тебин деп же шок кылам баран. Религиян биремен кийбет болду хаже. Турук. То үлөн то общественный нагрузка деген антон боны жыгар келем баран боны антон боны. Ахырда кой кой курдук болар. Сразу были утверждены. Джигалронгун были хороктары теллер диалог туюламын, хайламын, олох хайдах полохун билбепинигин диллерди. Антон хороктар олох нахас, навын эр олор бакогнан барамын джигалорун хажуи хайдара. Кейн улели тахсар бар эр хаттар болар бологин диан. Антон яха хайдай? Антон кейкейтеттен туспа болади. Андастан шоклан барам минемие. Хотя у этого хлопа было, но я имею в виду, что уляга остров таких был там, где, а то где-то
бәң біле үләлер дөлән құлыбыра. Ол күнен барын дияғыл орарын кем бір үші өкірдік. Мен хана бар. Сыңялар. Жанны көттен, Ганин Петровна, бүгін хастады бігеха, ата ғадды бұ хасты бәскі тақханның қолбанауңын алдан қоратығар бар бол, ғанин біріңді бікірін яқы мақтана бұд. Оттан бұ дияғы олыру режимін қайынды тұтуған өттен Тулу ергар бағарып, лобарты сетейлері, оны тұтан яқа жолы бағарып. Керсе қалек. Тұтуғаққан адам еріп резастар ұжына скетчоны. Бұл мағы ғырақан түрелтені ағарар болақ бітті. Құндық, аға. Яқа мақтал, көрсе қадері. Көрсе қадері. Яқа мақтал, яқа. Я думаю, что беги, алдан коротно лохтала Галина Петровна Соловьева, на которой алдан коротко барбала гнили билисти бит. Мне тогда тон беги, тон был и кис бери китачный, когда бисях тянет бит тан, тон кихи бит был скайп, нюнге беги, когда себя скатахсалик. Он нам блин хотел, чтобы нам беги же спортивные, о школага. Бу манал данга спортивные релеры, олимпийские релеры были мне спортивные школа барди, мне кайхернан жалох. Күнайын нәхістер дәдеттен жарық бұғыты болар, мәне қаджа бұ осқолы, бұ итілләчілері жа білген қаддақ бұлғанила қолар олар неме бестияқ бұд, оны құтыру көмінен бейхеқа Михаил Сергеевич Чугунов бұ әсі бәсі көтақсыр, о күді жа олық бәтірілді. Үті әсірдінен. Үті әсірдінен. Жа Михаил Сергеевич Чугунов, о күді Алдан қораттағы олимпийскер әлері білім нер спортивны скола директері білім бейтіндіктері бұл әсіп әскі тақсар төліп өңгер афта бабарот тені қол боқынады. Отчоғыны бейіл оқмандық күннай баққа ұшынды көрі өкпіт. Мәні бүйәт үттен әтіргілі бір свайпта, онына жа афта бабарот тен функцияң қол бамбарыңын ғытығар тұптаққаны бейі қабарда шөлдіге фибрия көстіуға. Тоа никто турор да болу. Михаил Гевич, тоа бригант тоа спортивно школа го спортсмени беа мнилира хајде да паратурари. О, хепкај костерин да? Костер, костер. Болу не ни тутан лора ха. Сепа. Кој тоа биеха бригант тох болу турор болади карантин, биде спортсмен хох, баре делер га хајде на дертан лле, и все, он на тоа. Тренер бытын барыларын опускалы пыпытын опускалы пыпыт оның баран хим бир тын дыртыланларын бербек келілді тренердер пекалы бәйлерін тоқтырға хиталы самоподготовка денге дейлерге олоқта әді тақсыман ден пропагандалы бұд тоқа жетер хорақу ұлыстарға карантинын хоқ бұлады Дәтәдері сүйләрі, қайырдары нақтырына түнге жаға қаланғыт бұқа бары дұрқтанын жән пропаганда үске. Тон, бұл қобыр алдын етінде спортивный школаға атын ұлыстарта нен кәлі әжір оғылар бағылары болу дей? Олар ең бары не алданға қаланыр олар дұ, әбетәрі дөрділері нәмә бар бұттары дұ? Март қағасы әдей. Тон, бастан, бастықы әте тоқ Әмекөнтін дабалылар, бейқа оғылар, Моматтан дабалылар, бары білейін дейлергер олар олыныр, дейлергер дұрттан алылар. Оныттан өйрақтарымен бар бұп бұт. Кемеқа дистанционна, кемеқа табылдыға болығаны әттін, бекөлі местетігер прикреплені сколаларғар үйерін айдалар. Оныттан күйін бар бата оғылардың балылар дұ оғылыр әпшір жетейлайын? Бар бар бұ Бұл коронавирусты бұл батаға біті олар бұл кәмінге әрді туғамен спортивіне күректегілер бұл аналар өтеді? Бұл кәмінге бияқа спартакияды позимний вені спортеден болықтағаты. 12 стихылаға как раз бітақтағаты. Онына бұл кәліне келіға бияқа, ну, тұн, традиция бұйытынан марафон болады біті егер. Оқуды 16 стихылаға құбытаға бұл аналар өтпіт, бұл білдер бітті пандемия білдік кеніттен тон баратын тоқтап бұд. Оннатан қайыдыттарға білеген балан бұғытынан әме тоқтық болу тұрар. Сезон бітер, онна бір ұйқыдық сыняланлар бұл батақ нагрузкаларын қарды тоқтат олды. Оннатан әпекарлы хем бір дәртін айдалылар. Онтан ұламыяттан дә қаға сезон қағаланан кейін барақ онна. Велосипед бола велосипед, сүйрі бола сүйрі, дәуде көтіктен қағалық тақтыр. Ата ұпсайынан білген пандемияна әстен аңызғыды сезон қайдақ болары білілігет. Оның бейі білейді мет оқуды өт жабыт.
Алданга бега тумаганга тахажутым, элбакпай кихим бит тахажеребит. Онно кимдан тохтабат, тохтапот, пикерле баппот, маганга тахаганы, онно налбак кихиддер тахажа. Эп, окунан баран, ман алданга бега хата администрация туынан күйінен тохтар личный автотранспорт хүйтбет. Оннан тохроктор, конечно, ыра каталлар. Окунан баран тобара жоктор надо билинг мындык ситуация кемигер диаголорлор бугучалар. Оно хроктор жекелен магынга хамсалары кийде. Онан тикерле каратак токтотон нурун жоктор надо. Баралыгар ыра кан кем. Онан ке икине механик бир карантин комоёхин элбах коракка багат болгон хеп. Онан тен эмен нук күйдү. Белемнак болу ходунады. Антон бу холовра тахаджаджар жоннор төхө биле брабланы маска перчатка тукетилдех тах булади. Аны тон төхө аны кетелдере бити. Ота бега лаппал бабиттер эте бир маскалак бу биттер эте бир пикерле 1 километр туту хатылдыр. Окуна баран кеячилер ме баалды. Кеячилер ме баалды хороктор эпе эдерет чылтакты күрөлек кондуктор талдар. Аны бере көрөлөр соялдар хайыллар маската да окуп Он это механик перто. Обсейнен то сирине алох агаяте ханаде. Дине пикале надалагара болла хане бидде кунгета хангет. Тон самен тохон элба лангет. Ато тон тухтем бар. Ишуи хартин не кадим бехе элбак бехе кие балентюр бол буттерете билердженум. Ага, он это ким дане улетин стату нан бабаха дам де пикале. Предпринимательдер тохтар же белер үйкү ханаларын калбаганнар кыжагасы түгөр дейин атлаган тохтар эл байбитеди. Тамагынга жанар атлаганнар мына опсаны алдан бейте кыжагас нейленет эл бак согус. Онон тон кыжагас нейлененде эми хороктор тахсатылар белер айтын продуктал атлагары онон тон эм бир онно эми үйлө бара турар. Желер көрөлөрүн же кыжагас төрбөтө бият билат. Куталлах болады. Мен хасер гөш бүйн хасада таккан ата деп ни кетер бу хасбаска колба мукарени хамактана бу тоттон хаддахта бу манны көттөн билген карантинга кайтарылуунун тулуянын өттөн бу ырыбы түргенник бүтөксөн а хоксон өттөн же жарыктар уну үлө көстү ордуу деп биемерин якка. Көрсө хадере. Эгер көтү күндөстөшө бүйн кетер ага сефирге алданнагы олимпийскелер билемнер спортивный оскола директора Михаил Сергеевич Чугунов. Так сахарта ула бле Михаил Сергеевич титем бле бэмин сыйха аттуларын курду. Хатыр сыйха аттуларын курду канами хакира. Сергеев тиеди хмар. Сергеев, кихи барта миен хобар Михаил Сергеевич тилер бле. О куду хадар бле сыйха аттуларын курду канами оскурэлэ. Тэнте куду Михаил Сергеевич Чугунов бүгін астады бияха. Уана бу Галина Петровна Соловьева. Алдан корытыттан бихін кетар бухэс бэска так сахарттылар. Күндіз айшабы білейін бейхи кылгас тоқта бұлғы барабыт, ол кәнттен бері бүтін салғы тәқ бұтын өнжі үгіз кейін тәрегер, тұз, қол, тұғыт білгелейді бейхи қалламы тұрға қаддақ болуға білген анаға яқ мүлтәннен тұз қол қобануға. Өстеті күлі түйәсірдіңден күнді. Күнді күрәчілер бит, істәтшілер бит, әгер дәхеттер беріне көрелер оғыт істәғет, оныттан бүгін астыр дәхініктер білге болады бұд Айна Татаринова, онна... Михаил Сергеев. Бияқы төне жеттерге қырытық тоқтауына хаққа ол көрдік дұра боларуң қаған карантин бүтәрі, онтан тас өттінен кейден жонғы тоқтытына дебіттеріна. Бүтүөгө күндү докторуттан бийиктин бу жиеголор режимин толору тутустак бутуна кая багары ыйрыттан бийиге бериниктак буланын бары бийге тутус бутунан бу ырыны каяндыкы яктак бут. Үтүөсөдөн бүтүн сахамирин жоно булунтан итистин агарда жаны турлар. Булун жөнөргө агарда. Хуа хамана бут жакка. Бу карасараттан тохтенек оронунун уктагат дебиттер. Хатын
Барбар Калаганутон биге жонгарга хаянда бахарык бутнада эпедах бутнеми он херпедах кыттен болу лихнутон бихитни барны яканан херетехтех бит тус китидет. Бига мен бери кемет на хавыт күндү эстечлек орачлар Аллах илла да менне Аллах мена у сатан келлерде киранлар Аллах жаханама Аллах менне бихе хасаттан дезинфекция үлөтүн болотун менне бихе кыралдар. Ага, үтүй хастардынан күндү балтыбын янаны, ярачканы күн серин көрбүт кере бедие күнүнен итистендик агар делебин, багарбыт күн сергер бар бары керени үтүйөнү умнулубат огасаы. Агарны гытары зуэнка, убайдарын саңахан осипафтар диен кыталылар. Дите бу айынага лох эджиттер кәдә тұралылар бүкәлді. Үтүй хастарданын хаңалы сулуғын кердемнәғы әдір үтчаттарын лидера Каролина Федорова улу кыйы сәттон 5 сылын көрсе бәрт көхтөөхті көләне үйті ғанжар дейбіттер. Нәйлек үтік кіржағастырғыр сотору-сотору онуманы көмәліхін, отторын, мастарын, келлерін, қардарын күрджен, саналарын, көтөғылдарын ехін, ветераннар, мақталлары мұңыро соқ. Кердем ағығын бір саста құлықтығы Вера Павловна Капустина бұ әдір оғылыру наға қайғыр мақталын тердер Покровскайтан Дайылар Гуновтен беге әрілі әлжетін үппіт. Индиан Торому Джабилинотон, ухатик, я не тебе бакка, вот эти листики, где тохто на асте, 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 вот эти листики, где тохто на Да, бүгүн оттон хаддар хаста түлеп тиекелеп тиер халламыт улар билдетим ни бу курдук. Итаата күнжө. Өстөтүм ни ягада? Өстөтүм ни ягада тур. Жа кабба мукар макта. Инди. Жоттон халлан хаддак болууга. Келер кемге? Халланды. Жоба сенин бу неле курдук келер вторникандо күстептим ни? Республикадан бартна. Он оттон бу яг. Тут там видать мы фронкелля вот республиканы братан кабар, я вот кандидат бидде еще и солилер подохтра, то кандидат. Вот когда мы ранее урод тепитем билин дете вин биякан ханду этот галакартан ханду бери хова, портову кудук болар, он муспут чарас полан рустер бидин этенга агтра. Он кюнес кипен мин тохту вона нолту вона гитарна кепсе. Тан кепсе кепсе ал кюнес кипен тохуна. Салтын баттаханы гөр огустара жон эл бахта дите арас магнитне бурхалар ген жайылар жон. Та сеп сеп бобо. Болон то кенемие бар. Анан же билгенемие. Аны билгендер аха бу эфирге истен алалар. Көрө алалар бара. Где? Где тот биха волнона билгы гылбыттын бу сааспын бары билгелибит. Вот когда я саспо ходил, было идем, пара у тебя сакадиану гор, когда я лег саспо ходил, было идем, это какие сенгеры. Он на тону был гаспо, руку састрдаре мискало уларьян, я тохто кюльген увота кади, ух было идем на максанамен, или так. Уларкин сам настер, он белигин саспо полона ми, батта буканики. Састар бұлырын еме түйдеу ғынлық қапсат бол, қапсыт бол бұта. Оның бұлауына түйдеу ғынлық еме қаруытың көтпетен біз бұта бұлғы бұл бұлауына де бұл еме түйдеу ғынлық байты сас кәлін егер күлдің әтек адамыран білген құттың ұлқы бай. Оң кәлі түмінің құрғын. Бұл бұлауына республикатың бұрдың қабар құтыптан сағылан еті. Бияға осынан айылқабытың Бүлүйнен, онтон ол бүлүйнен через бияға мен бұл кейін мұстарып келеділер. Онан сағай бияға елқауына жұттын мұста кеамын қуала, кені қайтақ дүгінер дағаны ол онтон бейгеті қалламын мелория тұрар. Онан болағаны білеген бұл кәлер турникалы күдіақ тұмнылар бұл ұқтыра. Онан ол тұмнылар бұл олардан наға құттаныман, ол күнен барынтыз білеген ербі тоқы барда тұңға, онтон же кәлер турниктен середаттан мен сұйы сұлыен, Якуйске хлыйы барыға түйінін онына көлігін кәм кейін ұлыстарға барта тәңнәй еға. Төңінен күніскі қырадыс түйінгіні көйер бола бейті қалды қарбыт жүгедік бірі. Онан бола түйінгі қырадыс
ариданам там бите она где чугай колобра саскенен все. Онам была она гамия бастыгу неведла карбу париде мен савагалыбин, он тон токсут ускундеригет бу карабади. А то тоско белигин же югстер бо югстере югстер улехтер долгуталдар Аллах же бойл уга барабу пологен баркуттан токуттан бал бархата коронавирустан саханулар бут оны ким дагане кеберет юлетни папы халахтиллер мен хаджа эмен хадахсалдан көрөгөнү. Тео сенем чигистер белигин дагана тоол тео сирге хаджа улган кияха туго оксубат анан кеберет юлете эмгекинде кабаратура белигин лобура биге мамбатерин Чарас, он нахал ханно, но карги будува, он на ближин тести выходе пускай газу лиена в камсата, юхеттюр, волате юхеттюр ледере, он тюхенен эрденен петовлдер тагана чона ба алрат тюреми рактеруром на же ближин, он бу хюльбекен тедере дактрене баре тенге клубгенен ки дактрене респит барте тенге агиде сат. Он на бил муспут чарас, волабра амма миену курковлдер подо калун байт том брат. Дельбе хариб боларете, онук бил, онук болосова бол диханеун биакамма ва, онан жа амма вете тенге аге диханеун онан сроксед дегета күлүү да варятсе. Точона бу бүгүнгеттен хагалан тымнием баран аныгыска хере дагадлы жетинде халламытын. Кана ача середеттин үчүн. Точона аныгыска хере дагады тул яктыр булак бите бар жылаастыктан. Бу тымнере мешүгөй тоолу дагда. Эмискал идет из Ирая, Мартас Волбут испит Тохтан Мирей Дир, Биги Волатан, Урукуда Ларга Шипе, Кеннитен Алох Дигняк, Савуларете Сул, Урукуда Гамета Симисилая, Бейтен Тун, Эргитен Алатра. Хептус Куланяха, Хитнери, Махтана Бет, Ситихиля, Кюнибара Бет. Махтана Бет. Судан Хевести, Хетур Охпут. Для того, чтобы достичь беги, тускул билгетин ахагасы фирге билистибит, олку дуготтан же бүгүнгеттен хагалан тымныяга дейді тускул бут. Келер сэрэдэ агадири. Онан сыластык, чигастык танна жинжене хе хабаргатыгар сүбелибит. Оттан чахчы дагантан бүкемгеттан кихе билхадара қаллан бұна ха күске халы хе жүптеди. Бірәме лох уоланты карадыскатия. Мәне хатон өгіске хе жалох хөгінектінен кәбісіп болуқта, онан же билген мәнің барарии бәдіні көміскенет үйінен. Дәрә білеген күндістәшілер бит үрігеті істеген Анатолий Горохавтыл ұрытығар кенері. Чиги кереки
Жургай, жургай тылларгар Егор Шепков матыбыгар, Анатолий Горохов талырудугар кинере денерене истен астывыт. Жандыгы мендеха WhatsApp-тыгар джитарен хуриялар окурдук сэрэкке нар бир кемге болары болдар деп турду би яха хэрэкке бит нар бир кемге болар. Хэтте час дёрдым 5 минутага билен олаға гаяк мүнтэнэ хэрэкке бит сағалыныяга онан бихигиннин бирге болан онан қас сасыр дақсын бу манаттан кэ жаңасты каналдан хэрэккелер баалар дүйдетті бу манна кая бағар кейін ора хэрэккетін бихи төхэкэлэрэн көдір хатыг дотын бир тәңне күлікті хатаба көттін хатар туғы ергітінен оңғыран көрек маңады болады. Аха, бүгін бияқа сәрәккені Валерий Иванович Котовцы бұйдыға. Білеген. Золотын. Жүгізгі көріпітігір сәтті чағы түрдін 5 минут астам, күндісті әчілер бет, көрі әчілер бет. Бүгін білеген бияқа сәрәккені ғыта Валерий Иванович Котовцы кәлім сүйіқ онына тыңа гимнастикатын білеген оңғырық бұджара. Оны көттін жа, Валерий Иванович бия көттін хэрэккені қағысты түгілін көддірі, нөн жа білейін көрі әтші бәрі орындар бұдықтан тұра бұд, оны жа бейін көттірі бия бұқ айы үйе бәлем тұра бұд, нөн жа бәрі тәйінне бірге оңастың жаны хейін бар көттінің көрі бұд. Жа, әддәттірге қадда, жара хағылы бұд зәрі әкі бұдын. Амбастан арылла бұд, көйіна бұдты сес бітін көндері бұд. Өрі көнді бұд, үлі бітін ұнды бұд, оп, анна арылла бұд. Дәрі білейін әтендік жә, әргі әмет, әргі әдік, бір әттер әргі әбет, қағас әттік әргі үшке білді бет, әмет ұлынды бұд. Аны бір әттер әме әргі әдік өрі тұйна бұд, тұйна бұд, оп, дәрі. Дәрі бір үлі бітінен, өрі, қалламытын өрі күйіскәне бұд, чекет әбет, Билли битнен сеттан анына вот он на метынла вот ро кыс кыс. Аны берели битен ами хагас ли битнен расты вот калламытын. Сеттан анында вот он на кыс кыметулла. Аха, дара не били энергия яхпет. Уга ли битен вот дукту ту вот ами халламыт теке это спукара. Билли битен алра хет дик кодда дибит. Аны вот на редди вот он на хагас дик кыс кергия бит рах калды. Тэдан рах кергия бит хаттан ишиге. Тұтан тұрауы 1, 2, 3, 4, 5. Аны бір әттігер. Бір әттігер, қанғас әтті бітін әрі көтақты біт. Бір әттігер, арғы әттігер, мелдік әрінді біт. Тұтан тұрауы 1, 2, 3, 4, 5. Ху! Дәрі? Үңәлі бітін турасты біт, ұңатақ бітін турасты біт. Әме өтті бітінен, арғы әттік. Қаңас тек өте әбет, үлі бітін ұрақ қалан әбет, онда мен тұтан тұра бұд. Тұн әбет, 1, 2, 3, 4, 5, аны бір әттігер. Қаңас әтті бітін, қаңас үлі бітін әрәсті бұд. Онда, оп, оңат егі түшті бітті, түшті бітті, әнен ұрақ тәбет, өттен өн үшігей. 1, 2, 3, 4, 5, ұратыңды делем дұқ. Бұйдақ, қайбан Тимутен хай баппут. Нар. Тима хатрен лес. Хат. Дора. Аргуя ди варане. Блин бы. То красиво ихтер битен имите я. Это с потому до колбату это не имите вид буддик. Бире тере девит, тере тере девит. Он тен ли битен буддик имите вид. Тебе не нужно дими гости комарабу то что не нужно. Тере таре долгом куди гита вот. Вы не Аха, онтан жақынға сөйлі бітін, белді бет бөнінен жеке. Күшкі өт адды бұдға жерлі қыратық. Онтан бір өт өт адды бұд, екке. Үш. Сүйіқтан бітін дәрін. Дөет. Білің лі бітін есеттіктәрі дді бет, әме өрі лі бітін ұранна бұд. Төбі өтін әнінде қасты бұд кәдәй дді бет, оны күшкі ұранна мұрын тұтан тұра бұд. Ұғымнық тұна бұд. Кәдәй дді бет, әнің күшкәрі. Бір әтте бәді бұд, әп, әме күйіскәрі дүбіт, әнді бұдың күйіскә.
Да. Он то ливит, мне ливит охобат вот. Вот кто там тара вот на аргаде. И ливит он то расти вот на резко кишка кисть на раб медвед. Он там ливит он на нее на ридвед. Это реки вол. О, бадды бад аргаде. Ус. Хоп. Тет. Хоп. Весь. Хоп. Алта, ой, я демала еста. Я рам, блин, ливитин гитру путин гиско тот тут. Бегать как-то беды на ревет. Бир, ике, ус, те, ты не вот бросты. Кайдах ты нарганан. Бир, ике, хай бака, ус, те, я рам, ике, ты вот. А на блин, а на скрыши я путыгар был, то он лох путыгар кайбит. И ливитин на мету ура тот тут. Блин, ага, ливин на руку тахтым, ага, ливин на ларате. Он получается стрелка, то бы он хол будет, он на арге, а деревен бир. Икки. Ис. Тет. Тет-тет-тет, вады, бир. Икки. Против часовой стрелка ревет. Ис. Тет. А мне когда дует, а ну ты мне вот он. О, да, вороне, а ханну вот я рано калит. Вот деливите на метуру, а ты вот. Тере, ребята, вот бир. Он там умсарит, дитя, ну да. Икки. Умсарит, дитя. Ус. Умсарит, дитя. Тет. Умсарит, дитя. Ой, я не восходит. Я рабара левит. Ливитин тура стывает, там его дык, кенгнек. Блин, либи не ревен тура дика, как обиска нет. Умсарит, дитя, мир. Ага, сатери, дивдики. Ай, все видно. Ус. Ты, это рисен я вид. Вес. Алта. Я рану тетера тери я вид. Это не куды. Подвид бир. Икки. Ус. Пет. Я рану кулбал пыт. Вес. Алта. Дерев вас ходит вот, фу, ты на вот. Блин, это не так виден, тетра тара ревит, дерев вара не вид. Тут вот, у нас тут тантира бедным, а нас это умса бедным. Дерев вот дует, и кеса видда, тира бедным, он тон умса хайдым. Ус, тира бедным, умса хайдым. А не бит тетра ты там отдыл, а нас это тантира виревен. Умса вердим. Терехайдам, умса вердим. Он на истам адыт. Терехайдут, умса вердит. Ху! Дох. Выдох. Дох. Выдох. Дяра на ханну вытынык дагана мы будды горевет. Бир. Икки. Үш. Төт. Төтөр-төтөр. Бир. Икки. Үш. Төт. Дяра бедин аргай будды. Халны вот этот там был таспыт эр кошты бит. Эгер ревит таспытын. Бир, икки, үш, түе, төтөр, төтөр. Бир, икки, үш, төт. Дәр атақпыдан өстікен ұғудды бұд. Қыратық чоқ чоғын олады бұд. Онына таспытынан ағы ревит, ағы сыпыраны. Дәр ревит, бир. Үнкілен әр кейді, икки. Ус, тет, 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 Ус, тет, дяра, молодцы. Блин, там ук путер кайвит, буддык. А так потом чуть-чуть кенгл тут вот, там ук там тут вот, вот, он там ук тарбута на газку дворевит. Бир, икки, ус, тет, тетеретер, бир, икки, ус, тет. Дяра, там ук путан тут вот, он на чохчан, аллар аллар дуот, аллар атюхабит. Сим кена алгия. Ала паскалат дуот, тэнэн аллар атюхабит, ачан алишигай.
Он это рангалит. Делаем вдох. Выдох. Делаем вдох. Выдох. Дарабилин, хамай. Интересное еще упражнение у рухпот. Боевое искусство. Боевое искусство. Дяра, ты не упражнение-то. А так потенчанник тут будет. Переменно и ступени. Кудук кенг будет. То вук путан ария будет. Сись питин гондат дебет. Вон набу сумы и старолар оларан кудык. Дяра, то вук путан ария дебет. Он аллар аллад дебет. Ария будет, ария будет. Аллар атестивет. Сись пикана. Арий, таскан. Да, тут антара будет. Ты на вот, бир, икке, үш, төт, бес, или виты ласт вит. Руку тоқты бит, он ассаллар атысты бит, он атутан тара бит. Көбес көдетек. Бир, икке, үш, төт, бес, алта, әтті, ағыс, оп, тұра көлі бит. Хуу, дейбит. Делан, делан дох. Выдох, делаем дох. Выдох. Дяра билин, это билин, не вид, билин, не вид, он хутрук тут, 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 тут. А мне это аспатарит дебет, то путин кенгнек, аллара тысты бит, тысты бит, тысты бит. Он на бир, где так вами скачет, ты так бит, хапте, ха, дебит, ты весь тенгнек. Дяра билин, не вид, аллара тысты бит, тысты бит. Дяра, бир, ха. Унгалиген вер. Икки, ха. Үс, ха. Төт, ха, бес, ха, алта, ха, әтті, ха, ағыз, ха, тоғыз, ха, он, ха. Дәрі оларын әрімді түйіне бұд. Дох, выдох, дох, выдох. Оны тұран көлі бұд. Хуууу, туаттақ, теріттім де ғыладдым дағыны. Дара, баранебит, билим, дох, выдох, дох, выдох. Я билин интересное упражнение урок под. Или битгар, часка на буку дыхана на бутя. Он улах. Кыра часка маннык. Тут он тарабыт. Дара, имели упражнение там. Бу часка ванны ламан дабы динны винден бэбинден нарьебе мут. Риддем. Ир ориента аддым. Он бағалым. Тохпапуд улах в участке. Тетерет горит, вадывает, горит, тетерет рена улет. Дяра улата на ране, кенник брал, оп, горит, вена. Аллут. Тетерет вадывает, оп, горит. Дяра еще кенник вадывает, оп, рана. Горит, дым часку в интерене. Усалым. Тетерет тем, оп. Часка в нулар это вон, бейки сели вырвут. Вот, буддук. Риддем. Тетеретер, я лагалым. Оп. О, барани. Рано дан рехан, я бы часка. Ты на нише дымил лан, хоть на нише. Оп, риддем часка вон. Улах часка вон, то вот так вот. Утун. Кинди стэшэ бэдэ гэрэшэ бэ бэхэ бэдэгэн. Тохтол бэд, чугэ хабэ тэбэд. Дэра. Вот, буддук тэтан тарабэд. Чёрт, наверное. Чёрт, наверное. Дяра, она были кили видно на голову. Час куда-то тут вот. Вот дяре девять тира. Он там не дяга девять. Оп, когда девять час кун. Тут он тира вон. Оп, погнал. А не бир бир бадем. Бир час кун дура та адем бу. Тут он тира вон я. И к час кун он нам. Он на. Чем не дяга девять. Тере вот дует. Эрдэхиттер. Итэхэсэ дэволохтун кюндэстэчэ бэкэрэчэ бэд сангачаскэ бюэрэкэтэктэнэ бэд эдэ курдэ бэхэгэ Валерий Иванович Готовцэвэ кэтэрэ бэ тэнэгэ ондэтон эдэ тэнэ жарэктэнэлэрэн бэхэгэ тэнэ ондэтэнэ сюхэх гимнастикэрэн бэхэгэ оңэрдэ бэд эдэн эстэчэ бэд эдэ тэнэгэ бэхэнэ тонгэ бэкэ пэдэн эрэнэ бэд эдэн бэхэ лохтух Тух тебе дех мара. Мана душ тух. Студия.
Күнді істәтшілер біт, саңа часқы көрәтшілер біт, істәтшілер біт, егер ағарды болуқтын, саңа часқы өктемі бітінен, онына саңа час бітін әғарденен сағалық қайын. Томпы керес қалжа айтығыр олырыр тапталлақ әйе бітін Галина Семеновнаны, аға бітін Прокопий Прокопиевич Ефим авторы, саңа күні бігігіні кітті көрсергітігер үйірі біт. Әйеге бар болан бігігі толыры жолдауық бұт қаханды ғылжыман күру көрі көте сылжын күске де күске таптығы бұт әғардені кітті сенгет Артур Оғылыргут Маша онна Павлик бігігі Раджевіт онна телевидение бітінгі еға әғарделеріні талылар. Жүрі құдық бәғат әғарделігітін бігігі салғыдағыны үйден ең, онтан білген бігігі жа республика сүрін сондырын бір сеті біт, мәне қаттан бігігі жетігір оларын сонымнары білімдер Борис Гоголь бітәрі бәсі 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 Эксперты, журналисты, мы на этом усилили, берешинен уйяллар, баскетан туран табутару, и тяне пучун кудок бирю лакан супер держават, бул кутайка хагалам матети, таркана нера бирю бирю хагалла таквая биттен, и дурля лакан гель дель сижан хагалам матебит, онам буластар лакан аман негиттен, тусанат нерелере улбак хагбут. Оны кейінен ұттан бір креатиеден аттылар, бір креатиетен Америка білдерін құрды көңіл дойды өттейлер, штаттар дәйлері тұстығынан хоқуанда ажанлар, министерстелер, министерстелер алғаны бас беремметті, жеңін әттеті туық пеқы әбей, бір бұлас жағайар туық тебе құрды, сенне құрды, деп кейінен жеңіне көңіл дойды дебе құрды, оны жеңінен өкі түнші оны асылла Национальная концепция бу мандагыры тарканы кемелерден онна бу министерство дурулбек хыдыстылы мана исай үнгәтә тәһиннәктә дим булды дип. Деп ул кына мәтә бу агаланнан бар бутыгар министерство министерство гәр бер мәк утты табаганнар вескә. Онна ту үсүритен булганы туга атлар бу политистәй краска дин политистәй үттен. Мана қолы білдерін көді Америка демократтар, онында консерваторда тендер балылар. О, кейсетті. Бастатын тұрын бұл лақан туықтар ғана нәрі, үзірі тар ғана нәрден айтан таптырыптыргар. Өгес көрді консерватордар ұтаралылар. Че ұл лақан туықты қоқы барды дәнген дейін. Оның әнте кәмінгі қастағаны нәдейленің өтелен үй көрді көрді нәтелінер олық Амбассадан да сүрін тоқтырадан алқастырадан тестирование үйтен, қолыруте. Бұл үскәбет кімне балғанын білдікке қалдықтар. Бұл Америка тоқтайды болады. Әмтенің барды түлі бірдек. Жабарис оттан же істәтшілер біт, оны оттан көрі әтшілер біт, үгістер же республика ұнның лоқ экстазан әрәлер оның білігін. Әйеқа тылы бере біт, республика сүрін сауындырын бізсе ағын. Сонуну истегата Россия тургу бия харысты болы министері Михаил Мурашка дойду санитарна эпидемиологическая балыгын етігарынан мұт мұнняққа әпетінен Россия компанията коронавируста инфекциеттен көмескүр препарат аян орда ден Российская Федерация правительствутын сайтыгар сұрулылар. Россия компанията ұмыт бұт препаратынан бейі коллегалар бұт кетке дойдылырға тез үттілар. Бұт олыру российский аналог болыр. Итені кампания бастықы партияны клиническе тұргутан көрігі тағарды деді кене. Долғы қарыстыл мистеркеті әтерінен препараты тұргутан көрігі аны 10-12 күнінен сағыланнара бұланданар. Ленскай руйының жағалды тәпетінен шаяңдаға Газпром добычы наярыс кампания үсілі хеті коронавирус тавыты бейгергеннен білген газовиктер күтті білі барар. Кенелер кулын тұтарға вақты сменетін олары түйіні, ағуған 5 қонуққа тоқтатоларын тұқынан әпкеттері итерәрі, оны тұтыс баққа, бері вақтовқа дейін кулын тұтар сүйдбі ағыз күні көрін ұқылды бұд. Бәлі нүскейлері коронавирус табыта бергенмет дейді бағылық жұмарт әбілманы. Орионна обсерваторға алтта кейіне ағылды бұд, еті әрәрі ұчастықы өсі сүйдбі үс үлес көмі қона дейін, ол егер 2 фешер дейді бағылық. Онтан үксі кейбілі бітінен кампания ОРВИ диагноста қалбыт сүйірбе үсілі әттерін наябыскайға, еті Емалы-Ненинскі округқа үлден балығыға тұттарды.
Бүгіндерге коронавируска анализ ұрар лабораторияны алданға ағақтыра бұтығынан паралисті бір сәтерін солбиятшы Ольга Баларкені брифіні көретті. Білінгі тұрғынан сақа сірген алтта лаборатория өлелер. Алданға сәттес ағылықтақ дейтекені. Білген мерлеген өрінгерге онына түрт лаборатория жүгіскейді өлелі тұрар. Мұғыстыр 14 күнінің ағы тұрғынан сақа сірген коронавирус инфекциятын 32 түбәлтеті тақсыбы тәбеледенер. Онтын 15 кеге үтерді 17 кеге салғы әмтенер. Улустар икерлернага жонута хар таксиуны транспорт сырыта бүгүнгеттен мустар 30 күнгө дере токтотулунда деген сухал штаб жетинерде. Туханага якы республика башлыгы Айсен Николаев Илибаттаты. Онно 2-нче сүйдбесыл мустар 15 күнгеттен мустар 30 күнгө дере федеральный республиканский уналыктык солтулак солдорго пассажирдары тахар транспорт сырыттыбелерин сырытын чепчеге яннак таксилери онна М1, М2 категориялагы автобустары токтоторго диен этиллер. Итинине истибик күтү беханга дере күнжол эмис кесилген өлөнүрү тураганы беган иттин үстүрүнүн саптылар. Жокускай аллара бестек, жокускай Павловскай, онда ханала сотту. Туру саты суппардары старап тектерам. Онтан качыкат максоголло кайсканын бүгүнктен сабылдыгам. Жокускайттан аллара бестек жону ири бенен тахтарам. Полярный авиалиния авиакомпания самолеттары аллара бестек дере эми рейстери оңорулду. Билеттер компания сайтында небетер маған аэропорттан алдыра бестеяқтын атылышы қызы. Бейіні қырыстан әділлер еддібілері тұтығын сонуну Борис Гоголев көрсетім. Саға серігер қаллан тұруға. Саха сиринеяга күнү жылы кетен көрөр кин сайты этиндеринен муусус тарун бехис күнүгер эжиген эбен бутантай кебеи үйе жаңылыстарыгар 15-10 агас метр түргеннах күстәк тыл түрі күтүлдіребет. Кин уустар бұтыгар бір жегестәққа 2 намыңа 1 Покровскайга 4 градус тымны. Элінен уустарыгар аммаға 9, Борогонғы маяға 1 градус тымны, Чурапчыға 6 хандыгаға 6 градус тымны, Үтік көлге Усмаяға 5 градус тымны болуға. Соғыру ұлыстарға алданға сәттен үрінгіріге 6 градус тымны. Бүлі ұлыстарға бүлуге 2, өйе бүлуге 3 градус сылас, Нүрбаға 1 градус, Сунтарға 2 градус тымны. Әлөні алынтардытынан әжігәңе 9, Сангарға 2 градус тымны болары көйтілілер. Алғару арға ұлыстарға Мирнеге 2 градус сылас, Ленскеге Әлөхімеға 5 градус тымны. Қалыма индигер ұлыстарға Зырянкаға, Чокурдаққа 16 градус тымны, орты қалымаға Черскеге, Усняраға, Конуға, орты қалымаға Сүрбе, Черскеге Сүрбе 1, Усняраға 10, Конуга 19, Белайграва сүрбе 5 градус тымны. Бірістігінің салғы жаңы ұстарға Батағайға 10, Батағай Лытығар 15, Депутатскайға 19 градус тымны. Қотуғылу арғал ұстарға өлеңі 15, Сасқылаққа 16, Тексиге 13 градус тымны. Жүкізгі көріппітігар 6 шасқа 2 градус тымны, салғын баттағына 756 мм кетенгінігір, соғырулы илінтен 1 метр түргенне ақтыллақ. Күніз сөңгі түхірі көтілі бәт, қотығылырғаттан 3 ағыз метр түргенне ақтыллақ болуға, күйірерігер 9-14 метр болуға. Күнізгі температура сәтті 9 градус сылас болар сабағалындыр. Жетігіндік маңны күн жыл бүгін бейеқа үйінне мұғысыстар 15 күні сәркеқ сәреді дәңе ұқықтан сәркеқ сиян бейіннен бірге болуын және істәтшілі бүтін, оны көрі әтшілі бүтін барғытын үңіра бұд. Оттан білгенде бұд жиағыл ұру режимін кәмегер үгіз тәрілтелер, урбаниеттар болуын бәлдедер, үйерақ қағалары көтары бары жа саңа қайысқаны тобулан әрәлілер ол күрді жа білген үгіздер бұ анығы технологияны туғананлар онлайн форматта үлінеме ұталылар. Оттан бүгін де әпепі күді аңдүнді искусство әттерін күні мәне құттан жа бұ қадар искусствоның көтері хеттерімет бігеге артикатағы культура ғын искусство институтын ректорын көтері білген бігеге бұхасы бәскірақ сияқ бұд скайпытың қол бұққа ол құрдық Сарғылана Семеновна Игнатьева бүгін астады бігеға жа кене институтығар ұтылдар үлі қамнастуынан бігеға сейілі білгендер яға алло үті астадынан Сарғылана Семеновна төліп өңгер автопаварот дені қол бұққынада бұғылақ Бәйе локал нәрсе көрөмдөр бит. Да? Аха, автопаворот ден хобба бие ага за филге бар бит. Мм. Чакыр.
белемне. Стешебитесен табы толкудуджа артикатага культура вон искусствен институтин бу абитуриянарган анча санга парматтах туох үлэнни ыытарын туһунан билеген биһеже институт ректориттан Сарган Семеновна Игнатьеваттан же сихили бирсиахпит сүтүгүлү түхастерде болохтун энник болдун аха түхастерде сүтүгүл Сарган Семеновна тунча абитуриянарган ан үрэх кыхатын кытары бу онлайн форматны бисихиген бэхэ бага хэнгэттен хагаланда Бу тухунан кепсеңэрэ ол хаддах олата хаддах бисэллэри тугуналдари. Ага, үтөкүнэнэн бияха бу артиката культурон искусства дарсына института тун дойдурдунэн бары үрдүк өрэккэхаларын курдук. Бу коронавирус үрэтэн кэмигэр онлайн форматка кийбэппит үй болна дэхэхэп болан эдэр. Бия студеннар бэд Хорохтор общежития, хорохтор тон улустарынан байдурат бардыктара. Он тон үйрэхтэк расписание бэхэтынан тэтимняхтэк баратурар. Итинне бихиги институт бутугар информатика кафедрата оңарбут виртуальный институт ден платформа толыхан көмөл оңарбут ехтэн бағарабын. Он тон бу бэгахангиттэн ыла икенет битин курдук бихиха бэйл үйрэхэ кирен бағалар оғыларгу анан. Бігі кафедралар бұд, тоғыз кафедра бүтінді, онлайн беседа, онлайн профиль ориентационной кепсетіні, ғырдатыны оңырғы әме, шөй бағайеті мүн көрдіқпіне программаны оңырдылар. Бәғаңеттен старт барды, республика бүнен интерегіргер, онына бұл профессияны талығын бағалақ оғылар бияха колбахан да хэ кыттыннылар. Бу келетте бу күнтен хаглан кас күнай кас бирди кафедра бете эксклюзивный программатынан чатар кыттам колбахуага онна бе профессия тугунан опсенан каннык преподавательлер профессордар беги дүгөрөк кыгатыгырлелилерин каннык программанан өрнектердин онна бу Бияха билен турат творческий гус бола бу бүгүнэн творческий испытаниялар баалдар үрэхэ кирэхинге ол онно эти тургутуларга хайдах кыттыктарын сөбүн каннык кайсыга берген яктарын сөбүн сихили бахарын кепсет яктар. Ону тахта биги сайт бадыгар кирен ол барда онно биги якты хурулан турар. Исиге кирен содержанитын эфирохтарын сөбүн болор. Оно тон күндү истечебитер, оно көрөчебитер, яха сүбелибит олгодот интернет семинар ямбаранг. А гик кийген хурда хатна яга бу юрак хатын сайттын каяндаганы булан бирига. Сарган Семен оно тон быйыл тонту бу анда дуга анна бу жанырдынан хебестен документтарын туту болжого көстүп булуктар. Эй хабар кахан булан нигит. Дойтур дүнен бу үс чыгылага. Россия юрактахын оно наукатын министерствотун министра Владимир Николаевич Фальков Бригас тахарда, онан бүгін чапчылар әтер кертақпыд. Бігі документары туту сұруға ұғаты. 14-дүс отыйыттан хүйбі төрдүс атыржақ айығадылы документы тұлдар болды. Оны тахынан бір сүрін әтекпін бағарарым документары туту қолғыр бігі бігі үрдіңірақпыды күйәтігер. Творческай экзаменлардақ болан икки кайсыгандан болууга. Творческий экзаменнарды туттарар оголорго, бул артист болон багарарду, музыкальный кайсыга берген багарарду, чигинде кайсыгаларга берген багарар оголорго творческий испытанияны туттарар болдуктарына иге түмүгө таксыбыта 9 күн игер документтарын, онун заявленияларын түгөрөк кыргызга туттарыктар, ону Бігігі сайпытыгар абитуриен туден че бағайы колонка бар, ол егер барты хұрулла хыджыр. Оны тахынан просто егеннен кейрер оғыларғы. Ол бұр бұ библиотекар болын бағарарды, музейіні жылағы өрінен бағарарды оғыларғы. Еге түңілге тақсы бұта хүрбе үш күн егер документарын тұттар ақтырынша. Картикулярлар баалар жетмеген. Онтон эхилги уйгачылыгар канны кайыскалар ахыллалар булананыры. Биги офсенан биги институт, артик институтугар, культурон искусство институтугар
Гүрбе үтті қайысқаннан бакалавриат онын аспирантура қайысқатыгар оғылар берін әлі. Бұйыл бігі 14 қайысқаннан үйрәққа ұлары олар бұд. Тон самай сүрін сетігі біттен бакалавриат специалитет тағынан өсті магистратура онын аспирантура ғылынна. Магистратураға қолығыр наводной художественной культурадан қайысқаға брендирование НХК ден. Білген онтан жүнікенге бігі төрет культура бұтын, білі бітін көрі бітін, искусство бұтын тарғатыға, андайдуға, сайындарыға, бұл креативна экономика сүрінінен беремінерге продвигайдыға яқын ұчылыптан. Үйелігер бакалавриаты бітер біт олар регистратура кейден қайысқа өрнектерін өп. Оны тағынан проектирование креативных индустрии деніме ағылынна. Бұл бизнес әкіт тәхбәстәк бір үрін республика бітіме қайысқаты болар. Оны тағынан музейнай жалағаме бар. Оны библиотечный информационный қайысқа бұл сапровизация өретінен бұл қайысқа үрін ғадачы да олар еді бұта. Оның үті направленінің әме магистратура ғылында. Оны тағынан аспирантураға искусство ведение Үркүттен бейі қабар еді музыкальный қайысқаға. Оны тағынан культурологияден асты бұд. Оның науқы түгер әме бейге әдәп жамуд культура ұнына искусство қайысқа түгер бейге институт бұты егер үйрақтарын, хайындарықтарын үші, білгілерін, көрілерін. Әріп, Тарғаныс мені, бүгін астады бейеқа туханнақ, осқолымы тәрәтшілерге же туханнақ, үгістері бүтірі мен тәрігі әйіп олықты ақтар, оның туханнақ, әйіндерің ең еқа мақтана бұд, сеті хилақ күні. Мақтана бұл құрсы қадері. Оның жай істәйшілі бітігер, оның көрі әтші бітігер, санаты етіп олқұрдығы әйге артикатағы культура, оның искусство үністі үтігер жа әйілгі өрәншілігі тұттарсығын бағалақтар, бұл құрдығы интернет сетімінен кейінгет тұстағы өрәк тұғынан бәғді информациялы қытын сөп, етен өттің жа білігін онлайн форматтағы бірсігі түйілгетек етілді тұр. Қаян дағаны бестін ден егіні бар кетін үңір әбіт. Онтан білейін де бігеге, ой, мінеме мен қолдарым. Оң неқ бұдың бағар әбіт күнді. Істәйшілер бі, көрәшілер бі, бігеге ұстой біптер әрген келдің. Жау құрдық бігеге, білетір көрін. Тоғы ғуыныз, үкі түйінші онына біліңі кем. Үрілерін тайтырық бұд. Олы ғаға яқыр еуіна. Бір үрілерін тайтырық бұд тәхекі ұйлақ болады, онына әйге бүгін астарда аға сафирге бәғат жоға жаңғыту ұндағытыр бұтын әғардәлір күғы хүйен ұлағат. Бір қай істәтші бұд күртісті бәлақ. Алло, өте астарданнан? Өте астарданнан. Кем әлен кәлі? Лескеттен Таисия. Таисия, әртен қалан тұрға қаддай Таисия? Барын хасы дәйтті шақты минус 5 әді, дейін күніне ашуғы. Үші бәкім болып болақты. Дәрі Таисия, ұрыны түхі білән істағаны, оны түхі бұхар істағаны ұрғыларға? Сақалы ұрғыларға. Сақалы ұрғыларға, істәтігін. Істәтігін. Таисия, Ленске ұрыны бүтінні барата лоға еңі өрджар, үйлілерін бара кересті тұттулар, Ленскедерге ұрғай қал болуқтың жауанна ұрғыбыдың тай тарабыд. Дәрі. Маңнай гірі хо-хо-хо. Аха. Дәрі қоғамудың ағыбыд. Қоғамудың ағыбыд. Сыр-сырды ұғықтат, мейгін көрі түхәд. Кім үйірі көте жолуыны түхәрей. Кім едістір біттен сып-сымнағастық. Орғу яғай сыллан ұлары. Дәрі тайыры. Дәрі қанды гірі болуы. Сыр-сырды ұғықтат. Мейгін көрі түхәд. Кім үйірі көте жолуыны түхәрей. Кім едістер біттен сып-сымнағастық, орғу яғай сыллан ұлары. Дәрі? Таисия. Араға Валерий Нөй бұресі бұл басақты.
Балерия Нуэфрета дейін да. Ох, мы ехали с этим. Жайсты ашты балериян кәлен, отутекки 00616, отутекки 11616. Алло, үті хасырдыннан. Кем әриддің, қантан әриддің? Жоқ, кем дегені атын? Атын кем дегені? Татьяна. Татьяна, рахыр еғылық бұхарсыр бұхалақ тоғыр олық. Таяқ сауырық сабыт. Қоғамытылың еттің? Жетім Анна Барашкова деген, қандығы ребулу дегені? Үрі ата? Кем? Ой. Әбітір ұлда. Әсі шей болы. Тәрі? Құпқыры мен күстәнім денесе зүкінген. Дүгінен атын атта әлі әріттің бігі. Онлық күрдік. Ол тұғынан ұлданар ататын ол әрін. Ұлықын шөпті? Оғы, оғы болады. Та, олды болар? Сен бір әпепті ағынтын ағыққа. Үрі әжінне аға ата? Мәнік тәніккен. Мәнік тәніккен. Анна Барашкова. Ағарды левит әйінді тәні аң бастығы бүгінгі елақпы болдың. Онан жа, бәң ағырдаған кем еқі тердің? Ой, мен бүгін ағырдауын сердемеді салбаңғал ұрыр күйке үйереміз. Оғы Аха, бұты бағағына? Бағағына мұттан тұқ бар, жолу, сұрғыну, бағарапын ғынна оғылырын, сенлерін, аймақтарын тақталынан ұғыттанан ұғыну, ұғыну болырдыңдар, кергеннен мақрияны. Аха, мақтал болын. Мақтал болын, Татьяна, оныттан білігін бігеге Анна Барашкова толыр ұтығар ұлық дәттіктік. Мәнік. Дәттік ағарда. Білген істек қайын Анна Барашкова талғырудығар мәнік тәнік тенірені күндіз тәтшілер бет Татьяна Джукускайтан әрен маңнайғы үрбіт күйілаға болды. Сарсырда ұлықтат, мейгін көре түйет, кемере көте жылыны күйері. Кем едістер беттен, Сүйрер көтер тұлықтан әр үйрі көте дайяр Меніктен екімін күйрі күйшәнім Жәрі әйті құрдық Әйті құрдық Жәрі әйті құрдық Анна Барашкова тұлғырдығыр Меніктен екімін күйрі күйшәнім Істен астығы тоғын сұлдарда қатақ сұбытырым Ондық бігі Татьяна және стәтші бі Джокуска қораттан бұрыны Әғарды бігітінен бәйтін жөкетігер Анастасияға Нам салбанығар олар Анастасияға бүйінгі түрі әбі күнен Иде естің әғадетін тұларын ана ата Еді құты жет әттік, ұрылар ұны тәттік Әғарділер бүйін әстеді бия салғы 32-06-16-32-11-16-16 Бұл манна бағар сияқ бөт өсті. Отын өтігірге тұлы бердіқтана тай бүтті жүлген. Кем әрден келден қантан реддің? Александра қораттан. Александра жа күтат күтат чүкір, екі сүрі бүт. Жара екі сүрі бүтін тайтара бүт. Ұғоғым сеппір үлілер бен ұйдаңылақ түйінін олыр бұққы сүгін. Аспыт кем болары кім мүттіген чүгіған әрерін түндігінен көрөбін. Чәп-чәтейді екі тіген чәлілерді ағыры. Бұл ұқы тұрды ағыты тұйған. Сұтұрды ағыты сүрбе... Сүрбе ғандырам. Сұтұрды ағыты сүрбе ғандырам. Дәрі? Ұғоғым сеппір үлілер бен... Мар ұншал болу. Онық болу. Екі тіген чәттан тұн. Екі тіген чәлілерді ғандыр. Ұғоғым сеппір үлілер бен үйдаңалақ түйін. Ұғоғым сеппір үлілер бен үйдаңалақ түйін. Ұғоғым сеппір үлілер бен үйдаңалақ түйін.
Дэрэ? Дэрэ, Анатолий, лоб болгоя нехэр қаңаластар. Қая оқ лан уран кәбесті де. Дэрэ, өсі жүйдік ағым білген, дэрэ? Әден кәлің өтөтікке 0-0-6-1-6, өтөтікке 11-6-1-6, бихәрен кәлебет, оны жа тебілген ағылды бі құхон, ким ырыта боларын, оны ким ден аттағы ырытын деп ехатай бі кейкі сағатын. Аха, олық наға білдер ыры. Алло. Алло. Алло, дұраба. Ким әрінді? Аха, Покровская тен, Дина. Лина, Дина ду? Дина. Дина. Қаңаластар бұлай ғылан ырағат. Жәрі. Дина лоқ күта, қаңаластар білгені ехай лилерін бары кірестік тұқтар оны лоқ. Дина, Дина дейлері бұлық тақтар. Арайын мен, әдәрбін, әйін дәнірі да? Үрі атын онына... Аха, үрі атын онына, үрі... Кем ұлғырына дек қына да жәрі? Әдігін дөк. Сары білген тайым әрі. Дегін ұлғық үрі атын... Нелі үнген да, әлі кемді. Ох, нелі болбатақ. Әрі әртон түбігі динағаттан қайыққа бұлады. Хембек үретін ұлата жоналын, мала жиған қаталық бәді ұлғыдар. Оның өттәрі яқы көйіні хембек берекқа, бігін ұлық ұнырық үтіе жоналып, өлген көйіні яқы қаразы беребет, оның өттен жа, бұй күтің шаға ұлдарға индиға дендері қапарды де. Әдәрбін дендері. Әдәрбін дендері та. Жәрі динаттан ағырдан кем яқы тетд Сиомагам, он уехал из Ургулга, он родом мор. Он на Амат кредитер из Баркалики, он бардегар. Да, он бирдал из Бендербар. Ага, Махта Булохтун. Он на Кайлах Булохтун, он на Арде. Он на Дебрегин Индига, Эдер Бинден Реден, Белахунабт. Я сэданын болуқтын күндік үрәтшілер бет, істәтшілер бет, эфирге Михаил Сергеев. Онна Айна Татаринова, әрдіхеттер бейлі, бүгін астарда әйініктер бейлге болады. Мұсыстар оған бәхес күні астарытыны салғы дәңге бейлге көрсетсе бет, бейгіннен болу олару дәңге бейлге болуыра күпуден бейге әрінебет. Онаттан жа қалан күрскерерін жа күн бәғәт, жа Курская, Лара Бесті, Қатас, Павловская, Кангалас, оны суатту қайыс қатынан мұз ола қабылынна. Мәне қатан жөгіз кейі қабы батсап көріп дөрі болаларды. Қайда құтшоған әлі жәбі дейден. Төбілейін жияғылар өрінжіме, әрі төнтір тұры қағалаға жәйін бек әлі баралар болады. Онан бейіққі, бұ салғын ол боқтоқ судынлар жәлілерден әді бейге етінер бепет. Онан жәбілеген бейге коллега бұт редактор Альбина Тарабукина бұ салғын ол боқтоқ судынлар чақчы сүйрелілер дуа ден бірісі әрі білеген
месяцтигер тиде канан балларын ийин барын деп билем биге жаңы хергега сүбелек бит албине тү хастаданнан кайра бак сууду не багата турара битти бу ханна бары сахасирин холохтахтара студияга жодилар айына михаил билигин бу часка чукускай курат бляхгар обетер 202 микрорайонгар де бу айынырга белемненен турар хивустар олеветер салгынынан аянныр буманнык кыра суудналар бар сирдергер келем турабын билерге курдук бага хаңиттен аян суулугар бу мухунан аяннаханга суол катчактахана таксыбта иннекынан пассаждары тахыга бүгүнгеттен субу жокускай курат 202 микрорайонуттан маннык хивустар онна тайфуннар аянныктыра бу маны Лена вот сервис тарихте терен ыдар катчактамыт эпетистеях тарихте манна барыта бигеха билеген салаячы Строев Борис Алексеевич Кепсявитнен барыта кене басбилитегер сүрпе бу курдук маломерный судналар баллар күн бүгүн саңа үлетин сагалата бу маннык бигет нарокетернен воздушный судналар өбетер салгын олбоктог бу курдук крам катердер барыта сүрбе стука итинник хивус ден биге маломерный судна бит бар дейте онне 5 штука тайфун ден эмия мугунан аяндыр бу курдук кыра судна оларен билигин жөн серге карантин олорунан аяндыр бугуларынан быйылкы сезонга барыта өскөтүн сүрбе итинник кине судналага бит коллагына 12 тахардым ден кине кепсете билигин бугай биге катердер капитандарын кытта кепсете хырттыбыт кинилерге кайс бити катерге кириге кинилерге дезинфекциялырга иеннен билен турар бебелерден ниетере балтыралы олорорго анан олбоктору урбуттар өскөтүн бу катер ихигер 10 кихи олорре бит коллагына билигин 5 кихини эбетер 3 кихини ылан айынны коеп жетилер ол билен турар билигин карантин условиятыгар сөп түбеннерен урукка бите боллар 12 кихи толбутугар барыагаты оттон билигин кихи бебетиттен балтыра метере ырагыны чоттан 3-5 кихини ылырере катердер бу өрү солунустун анара береккен пассажирдары жердедилер маны серге өссө лена транстен эмне катжактамыт эпетнестеах тарихте бу көрөгү курдук ол ырак турар суднанан мантан анан аллара бестеаккан бу темир суол вокзалыгер жердер билерге курдук билигин поезд стрит эмне хочо чугайдык сытчыбат катжактаган бар онон күн көтөкөтөм бу лена транс анал суднатан бу пассажирдары надалар жону анара берекке чопчу темир суол станциятыгар жердер билигин бикепсепипитнен кайс бирди бу катер капытаны хасерде эрде кан баттаанын улабитер давлениятын кемнетер температуратын итенне бары бир өңүнөак кинелер эме маскалактар онуна келбит пассажирдардан каян дагыны маска бар боларын бирдилер билигин агай же бу көрөгү курдук эбе мугунан турар манан билигин өссө бир кийибуз айыннаата анара биекке икки кийини олордон баран түрген сырыта сагаланына сүрбү мүнүтенен анара биекке биге пассажирдары этеңге үрдү качыстыбалакты кердебит жен эттилер олар эми биге пассажирдарга этиэк тустаакпыт улаканнаадата окбол акытына баалыста аяннаамаң билен турар бу кемнерге серектеак болан жекаларынан жыга окко олорбутнаада оттон өссө бир даханатара бит боллакка жукускай курат 202 микрорайонугар урукута пляж сиригер бу курдук хивустар тураллар онун хотору кеминен өссө тайфун ден бир эме сымнагас олбоктоох катер үлетин сагылыга албинетн хастада хастан жалдара бити Хасырды хетте час 15 минут эттен бу мин кендибер турар көрүгү курдук бу кыра олбоктоох муну сымдагы солбоктоох катер хетте час 15ке анара берекке железнодорожный вокзалга бюлетин сагылан билигин төндөн келле сетте кихини агалла оттон бу бар катердер эгеме көрөгөт хасырды хетте частан жон төхө түмсүбүтнен колобура бир катер 10 мест эле акболлагана кинилер 10 кихини кетеспеттер түөтебетер 5 эбетер оннооор 3 кихи да бар боллагана аяндарын сагалыдылар кинилер этелеринен бу катердер өссө паром жер жери килелерин балкактара көрөгөт талыгаратан кандара барда ол баран эре жайларын каярдарынан аяндаандар анара берекке сияктере онуна көрөргү курдук
кинилер өссе улуу сабыга сахтын. Ул кумахурдунен эмие аяндылар. Булерин сагалатлар, оттон улаханда дата хуак жон анара биреккә барарга талахыма. Оларен жон тугар буле салганам барар торобай болуп. Бу хәнәтне ни питтерәл бина, төһәне дебиттер. Сената полтора тынча. Булерин эмие полтора тынча дип кызык булна бу ел эмие бу җирне тутан тора биткән кинилер әттер оттон өс көтүн муз улаханлык алданнагына сынабыт багар 2 тынчага булу ген. Дрена вот сервис алаячыта Борис Алексеевич Троев бихека. Сәбәр бине хитнерин һәм мәхтәнә бер сүддә чы лох талыгаратан лох кайюя бу судынлар бит аяннатлар җылы бары ага тефирге көрде бит җан әлбине яха хитнерин һәм мәхтал оны тона еген үләгә күтә бит тә көрсәк бит үләгә көрсәк хәдере беге бир дә лах бит әлбине тора бу кина хитнеритен итте бит Дети курдук, эпитин курдук, где 202 микрорайон, эти этаргерлы куарат хөтюлюр хире барди, хайын кемге. Ол хөтюлюр хиреттен, где бу салгын олбоқтақ судынлар старсыр да, хэтта час 15 минуттен хағылан, где үйлелер өттон хайуелерге тиелер, онан, где бу кемтен лады хеге бу барар надылақ болы хатны, онны тиен бір істе хатны, билен тұр өттон хеге қая бағар судына қалық соқытын сөйтін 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 көрдік әлбәқ кейіні кәтіхен турбаққалар бұ кейі мұхынна да үз кейі болы дағыны судына қайуя аяндың сөйтін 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 білден тұрар бұ қағылғанынан барар кәдір түгенгетер білден тұрар бәйатын қарыстындар маскалақ әрігіні бәт жәкілі әйіға бұлғытшылақ оныттын оныттың әге бұ маңның өңінің орал жүнтінеме іддәр бұраттақыт Хәттәт ағыз час 37 минуты болла, оныттан бейгеттен үйтілігі кәртік тоқтана ғыққа. Үті хасадынан сағасқа чағылқай күн болып бұд, қотонтын ұнақтар бұл сөйлер бүн көрін істен кейден чәйді оларын телевизорынан әйгіні көрі олары бұд. Үлелі барары олары бүнден бейгесті әчіп үлесті. Ол ребус күдік үйтілігі бұд. Смайликтарынан да. Бейгі мана үйтілігі YouTube-ка тоғыз сөйден. Оныттан бейгі НВК онлайн сайтқа бегіні керен көрі құтын сөп, НВК сақағы каналы қантан бағарар, қандық бағар компьютертен де болын, телепентен де болын, интернет тақыры болылар күт көрі құтын сөп. Оның оттан санатық бұт әті беге кампания бұт сайттығар nvk-online.ru ден сайтқа кедді қытына манна радио ден колонкалақ. Ола радио деген кеддаққа сүрді үші подкасттар балылар. Манна меме ғаға қол біріме істебетен, бұл манна өттен әге арас айымнені беге аттақ олла артыстар бұд ағыларын істен қырын сөп, қобыр кенеге ағарттан тұртынар болы қатын, қобыр жиағыл өлі жаңын, қобыр ихетін ұя жаңын, кемерімі туары шөпа кенеге ағаққым әмеді бағарар күлдіккін Оны жа жия ұлағының ұрыққын. Мен бәға құбырын үкінен асастын әжемін, оны ағы ұлырымын ол подкастыры істебілдің құлыға. Құбыр көмісті құрые, марба, әндейін түгілдің әлші үстірді әлші әйімнелер бұлғадығын кейіп біттір. Оны күні сәтшілер бет, көрәтшілер бет, санатық бұт әті бігім аражы бұт. Сығырылақ, нұтшылықтықа приложениялақ, ұнынтын iPhone да болуын, Android-ті телепенің ақ болылар күт, App Store-тан, әветтер Play Market-тан керенгет, бор босқым қажайды қытын сөп. Оның. Тәрі онна, ағырдадыра аға бұд. Үтіе сарсырданан қорық қолыры Рәжейбін әжігәнтен түріттәк, өлі ұқымаға олар бұд қорыққа бар Мария Савична Яковлеваны түрі әбіт күнгінен әдетік істегінік ағырдалейбін дұробияны бары кәріні үтіені сұрдығы сылағы бағарабын намтан Александра Викторовна Сивцева. Ден істәтші біт ағырдатын үп бұд. Салғы ағарды бағыты кәлер. Манық дебіттер, илі қарағынан, әт құлғағынан, үтіе тұлынан, қаяда региондан тұтылуға хуақ бұролу хүджер сонуны терді хүджер Альбина тарабу кинаға мақтал, онына ағарды ден бейгісті әтші бір сүрі әді, жақшыдан Альбина кәлігіне бейімені қаяндаған терді әқпет. Хачығай, білі қорат ұлық түмсі үчіленін Чампорова Христина Николаевнаны бүгін анялың күнінен істіңлік ағардалейбін мәлдже үйрі көті дұробай сұры тәғардені күтті сұнтартын Изаина ден істәтші бі тәғардетін үппіт. Салғы ағардалар отчатуғар хивус саната түхі болар идеевіттер балтыратығынша етілер. Отан балтыратығынша тұн хағалаған әтігі құтығына қалбаңның өртіне әге бұ
это дело хобарте халаят, что табель хинер битнен. Рус хамсир тугани гахнете уддан да халан себ, а нотан тухтула ханата хох поллагане билеген нотан айнгитан тутту мутардук полога, олкеретин диагалар дахпутне билеген андойдуна ангнабут ларин биеги кюяркюх дахпут, оттан хадами кенен кюхтунен кюхка кечиети пола. Онта надата сурун надата хох поллахатна диагалар хатанг. Төһөнөн әлбәк киһи бу пандемияны тутуһар, то түргенник босқо көңіл олоққа бар деп боллаған. Айынан ха керек оластақ деп тұр, асқылдырым лоқсаңар биттер бары. Мақтан болуқты. Айына тұқы бір бұ, тұғы бүтіу де, диағыл ұры жүрметтен қаңыр ең бір-бірері оқтақ бар. Бүтіу, бүттіғана аң бастан тұғы көнеңі де. Құрбылын диян қалыланыр оңды. Бүхі көйдіңіз барта бүтті дедіқтарына тұғын ағын. Мен доғыттар бұн кітті көрсеме де. Онтан білген, кемірі дәребіне ға, кемірі оғы көрір, қайыр, дияға хен бір олар бұлақ бүтті. Олеген, ән дағаны ұнық болу де, ән қайын әді. Оты мен дағыны мен көрсеме де, оннатын аған бастан қадары тұяға бар емеді деген деп. Олар бірең қадары біле, тұяға барар деген бұлды ба тарары қадары هم بیبلی جنگون چقدر جنگون یه خارستیگن بود لعاتی ولی هن بر بکن آنها هم بولن بله کنار خارستانن خانه کرد برر به بیتن دان آنو ادی بین خوب خانه کرد بکن بر بکن ولی هن آم باستای من تیغه بریم ده. آره. تیغه دیم دیم نگه دیم. آها جنگون کرد وانتن بله کورات با تیغه تنو هتن هنی نه. اول دو ولار بله کن کورک مسونین لپاگیابی. آها لپاگیابی تره. Онтан же күндістәйшілі біт көрәлші бі білігінде диағыл ұрын жүмін кемігер Николаевтар диекерген қайдақ тұтуған ұралыр үйінінде үгіз кентіреге кәп оғы кім нәға ел де? Тоқта бұл кәніттен Николаевтар ден кім нәған дәге білі яқыт? Әге бары бекеден білер жонғыт. Жоқызғы көріп бұтығар ұлықтау береме ағыз жағатырден 5 минуті аста. Онына білігін... Бігіт тонже әлендер бүпі күрдік Николаевтар жиек әргеттіргер әрия біт, де кімнеған білігіне әге ағасы фельгер тұта көр еқұт Николаевтар ден кімне әге ден тұн. Туа әлі Николаевтар рекламалатылар. Дегені саға сүрігер Николаевтар нәл бақтыра. Жақай Николаевтар кәрі бүпі болуы, оны білігінде ағасы фельгер көр еқұт бүк әлілер Николаевтар жиек әрген. Түлеп өң мән үйе ағыс тұтар. Үтю хастарданан. Я сада. Я хайре барты көрөн. Кая Николаевтар дебиттер көрдүгүт бу. Санитай, онна Эрхан бүгүн хастады бенек тари билге болалар. Көстөн, көстөн, сада чуду көстөгөт. Жата барыстар. Кайда колордугу дотта? Оптемин жолин. Тугар, тугар ма кежалар эфирге кайюу баргыт. Тебек колордугут, жагылар режимгер. Этеңге Потом Джон курдо олар бу. Анада бар манге виктор яна олар бу. Потом аяр кутта Джон бүтүнөн тон же концерттер кетин ина ганна кып болу. Ахтай. Же оларны алды гөт. Концерттер ар болду, спектакльдер бит, гастрольдер бит, осынан творческая үйдө бүтүн наганны бут. Джон бүтүн эрке бүтүн, төрөчүлөр бүтүн наганны бут. Олды болор тул яна олар бут. Жега олар кемитгер Тугынан жарыптан ағатый. Біреме ағатын қайда қатар ағатый. Бұл оғылып. Бұл оғылып күні бұға түбік бағаты. Иллің дәбіреме хауқ құрдық. Оғылырдақ боламыд. Оғылырдан жарыптан ағыт. Оғылыптан жи өлетті қанда бөппет. Асысты бұғыт. Онында... Сонятан асастырым түн үгіз кейлі инстаграм сетімін көрір кейбілер бұлғақтақ. Үрді әтшуді мен оның арты ұғар бірі тұрт астағы өттіктен тұрды дақ бұда. Оны бұру боларын жауын өлігім оғы мәрмін негестік астыры біттен оғы бәйім оғы бұл әмсайын көрім мен білемін. Тұнжа үрігатын ақты бұд жан болар көп бұғытынан Ола. Бәдің жағыл бәрін туақты олар, үйеріне әрі бәрін болады. Түрді санционы өрекі жақыт дағыттан хатағаты кетті олық әрей мұң болы әдерді. Хатағы маған, бастық күнті хатағы бұқпыт, оныттым. Компьютер көшеді бұхар сұр жағыл олығын, енден үйт қаяғыз болан бар күн бәді, қол болан үші бәдігі қайы
Онын тен күндү доктор бүлен хастырыптан сахарын докторун баралаган тен урдан халан туранга же. Ире, ирен истебит. Дере? Канды кырыны белек тиге те бүгүн хастырды. Агына карачыда бериси ха. Истегичтер битиген. Уакка койген каналасы болуптан дөрүстө поэтесса актылларга унай хан бед матыбга жолок же кергендерин бүтүн Эркем мен келдим. Де. Деген турамыз, ырыга тең истебит. Эгер бил, жүрөктөгү аңалбы. Күн чирен көрдөрбү кеби. Токкада Dennemek gün gün Ilbağay üre var ılıydı Cekergen tölke bütü istemi Yol bedin kıyabıt bihik bi Cekergen irek eyge bi Eyge bi Taptal gibi gemik uyabı Taptal gibi gemik uyabı Ağabı erener ekimi Karısı gömüz kür gibi Uluga En eygün dok uygun Koma var kohanla dihebi Çekergen terke bütüstemi Çobretin yavrim binipi Çekergen ihire eygebi
Амор, гиен, которая сарсен име, так сектора, но нжа сарсен сасарда, хетте часка, эрдехтер, которая бирге боларын ден беге стеяшы бирин, онна көрюачы бирин баргатын ыңырабыд. Кюнахсын, эрдехтер, хасырды хетте часкан, тоғыз часка дерим. Үлелейбіт, аға. Әғділәгі мен қыртық бұл бері бүтін түміктері олған тоқтана ғыққа маңналық ұқса бұттар ағай болу. Ой, бүтін әрі бүтін әрі аңғыды бұхансыды де бүттар. Амма қолыр күнді әжі бүтін Тамара Алексеевна Даравняевіна аңылың күнінен етедестіндік әғділәйбіт. Әғдіні күтір сұнтар сиетіттен Мария Алексеев Федотовтар. Әмін Громованы бұл бейін бес сағынан әғірділен ұйталылар. Николаевтерге әғірді сұнтартын ең бұл санитайға өн әрханы тедді біттер нұха чүгей. Таттыл ұғын туыры көліне елегер олар ұртапталлақ ұлыған әжей бітін Захарованы Николаевнаны етедік істенлік бейін сағын тол бұтын әғірділі біттер әғірділі біттер әғірділі күтті бірге тұра біттері. Таты Чыркөғыр олар күн көбейі бітін Анны Николаевнаны тұра бік күннен әғірділі біт, дұрубияны сетихтері бағыра біттілдер. Күн көбейі бітін әбе бітін қос әбе бітін үйе білі олықтағын Елизавета Давыдовна Елисееваны 15 сағын тол бүткәрі бәлей көңінен іс сұрақтан әғірділі бітте біттер жүкускайттан. Намылғыттан үйе білуіттен оғыларың, сенлерің, қос сенлерің, кейіттерің, күтеттерің әғірділерің ұталар. Үті әстерінен чорапчыларға әғарды, чуолан, үлін қалаттақ айналарға ден бігеге істәтші біт әғардетін сеттердер. Үті өкінден артистар біт жиағыларын бары оғыларығар әдедерігі түс біт көрдіктер дейден бұл санитай, оның әрханға әғардерін тердерлер, олық үлбәғастақ оғылықұдып бұл бұттар дей біттер. Әжі бітін Евдекия Романовнаны оған 5 сасқын тол бүккінен бұрап бұтын Станиславы оны кейіп бітін туяраны күстамықытынан әтетек істінеге ғардар ебіт чеген чәбдік дұробияны бағыра бітін. Дебіттер өсі бір сақа ғылам, өсі бір сақа кейті бұ күн сірін көрбіт әбіт әғардар ебітін. Бүгін сен күспін Юлиананы 3 сасқын тол бұт үрілі күнен әтетек істіндік әғардар ебін әбәйті сарғылана әхәті ұйбан бүгін яқтақтан бұқырдық әғардарын тердерлер. Тологыға олар тапталлаға әбітін Ефремов Александр Ильихі бүгін түрәбіз күнгінен әғарделі біт бағара бұтылғын жаллағы олығы дұробияны құру көте, үйрі көте сылжарғар әжіген бісті әғаттен олың кейдің сенің Мишан Гелас Алек дебіттер. Әрдіхтір кетейістің әғарды намылуғын бастық құмыстағыттан түрттәк ағасоға күн көбейетін түет сені бәйтін Матрионан екентені Манькованы бүйіне 6-10 сағасқын толар күнгінен оғыларың сенлерің әғарделейділер.
Эти курдук өттен беге жагадыла бүтін күнәксін беге ұта тұрарын. WhatsApp нөмірі. Мақтал бар кетігар, қасасы да бейін кетірі бірге болың, оныттың әрдіхеттері кетірі өрі күнгітін бірге қағалаңыз, қайла құтулақ боларың. Аха, күндіз тәтшілер бідер, көрі әтшілер бідер, сетейлің күнім үләғыт, үйраққат барды да болынның, онына үшіген әсірейнен оғағара бұд. Әйгіні кетті бүгіне фирга Михаил Сергеев. Онына айына татарына бірге болы бұд. Көрсе қадері. Көрсе қадері.